Komandu Munisípiu Dili la autoriza joven sira halo prezépiu iha estrada públiku, hodi evita joven sira hemu tua lanu. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 20 fulan Novembru tinan ne'e. Tuir nia, joven sira sempre uza prezépiu ne'e sai hanesan fatin hemu tua lanu, no toka múzika ho lian maka'as, no ida-ne'e bele provoka malu hodi hamosu konflitu. No Komandu Munisípiu Dili hakarak apela ba joven sira katak prezépiu ne'ebé mak atu halo, labele halo iha estrada públiku, atu nune'e labele inkomoda fali movimentu transporte públiku, no mós ema la'o ain sira hodi bele la'o livre. No la iha toleránsia ba joven sira ne'ebé loke múzika iha prezépiu laran, tanba bele provoka malu, no ikus mai bele hamosu konflitu iha fatin-fatin. Natál, joven sira sempre organiza halo prezépiu sira. Maibé ita sei hein hela orden husi komandu. Maibé ha'u hakarak fó-hatene katak Komandu Munisípiu Dili, ha'u hakarak fó-hatene iha momentu ne'e katak prezépiu ne'ebé mak ita halo, ita halo ne'ebé mak tuir distánsia labele besik liu estrada, ita tenke halo dook husi estrada para atu nune'e labele impede fali movimentu transporte sira, ema la'o ain sira, katak ema bele la'o livre bá mai, i labele prezépiu para atu hamutuk iha ne'ebá, loke múzika iha ne'ebá, dansa iha ne'ebá, ne'e fatin ida ke atu bele provoka situasaun ou bele hamosu konflitus ne'ebé mak iha fatin. Tanba ita respeita prezépiu, ita respeita loron Natál nian, maibé ita tenke halo distánsia ne'e dook husi estrada, labele besik estrada. Ida-ne'e hakarak apela para hotu-hotu bele halo, maibé dook husi estrada. Labele iha estrada ninin para atu impede fali ema nia movimentu sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.